Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Wastan titiang Kadek Davin Daniswara Putra saking kelas patpat Mawar. Sané mangkin titiang jagi matembang Pupuh Pucung. Bibi anu lamun payu luas manjus, anteng étakakang, yatnain ngaba masuwi. Tiup puntul, bawang anggén sesi kepan. Inggih asapunika titiang matembang Pupuh Pucung. Titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.